Быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө кэһиннэн бу чааска. Дойду президена Владимир Путин дойду үөрэҕириитин министрин кытта көрсөн регионнарга төрөөбүт тылы үөрэтии туһунан дьүүллэстэ. Республика ситэриилээх былааһын сыллааҕы отчуота салҕанар Горнай улууһугар ыытыллыбыт мунньах туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Нам сэлиэнньэтин олохтоохторо нэдиэлэттэн ордук сабаалка буруотунан тыынан олордулар. Онон олохтоохтор бөҕү быраҕар саҥа полигону туруорсаллар. Сунтаарга Улуу Кыайыы аҕуһуон сылыгар виртуальнай кабинет үлэтин саҕалаата. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарын айар коллектива улуустарынан гастролга турунуоҕа. Дойду президена Владимир Путин олунньу үһүс күнүгэр Россия үөрэҕин министрин Сергей Кравцовы кытары көрсөн, үөрэх систиэмэтигэр киириэхтээх саҥа уларыйыылар тустарынан кэпсэттэ. Ол иһигэр оскуолаларга агрокласстары тэрийии, регионнарга төрөөбүт тылы үөрэтии туһунан дьүүллэстилэр. Тылы үөрэтиини бастакы уочаракка тутары ырытыстылар. Ону таһынан министр төрөөбүт тылынан тахсар үөрэх кинигэлэрин федеральнай испииһэккэ киллэрии судургуйбутун бэлиэтээтэ. Маны таһынан былырыын 1300-тэн тахса оскуола, 1680 оҕо саада тутуллубутун иһитиннэрдэ. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыагынан өссө 100 уһуйаан тутуллуохтааҕын эттэ. Быйыл дойду арктическай зонатыгар ас-үөл табаардарын тиэйии көрдөрүүтүн 15 бырыһыаҥҥа диэри улаатыннарыахтара. Чуолаан оҕуруот аһын, фруктаны, сымыыт уонна үүт продукциятын элбэтэр былааннаахтар. Бэлиэтиир буоллахха, билигин продуктаны ыраах нэһилиэнньэлээх пууҥҥа илдьиигэ саҥа ньыманы уонна схеманы туһаналлар. Ол курдук тиэйиигэ продукта тоҥуута биир сүрүн кыһалҕата. Тустаах уустуктары быһаарар сыалтан Маҕан аэропордугар гурууһу сөмөлүөккэ диэри сылаас тимир көлөннөн илдьэллэр итиэннэ сөмөлүөккэ сылаас тиэнтовай суорҕанынан бүрүйэллэр. Санаттахха, 2024 сылга таһаҕаһы тиэйии былаана 100% туолбута. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтэ 2024 сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаарда. Ол курдук ааспыт сылга дьиэ кэргэн элбэх өҥөлөөх түөрт киин арыллыбыт, манна үс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэн сылдьыбыт. Манна тыһыынчаттан тахса ыал дьиэтигэр күөх төлөнү уонна ититии ситимин киллэриигэ материальнай көмө олохтоммут. Маны тэҥэ 4 тыһыынчаттан тахса социальнай контракт олохтоммут, мантан 75 аҕам саастаахтарга итиэннэ 65 доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо илии баттаммыт. 705 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ доруобуйаны чэбдигирдэр реабилитацияны ааспыттар, онтон 504 төрөппүт санаторнай курортнай эмтэниини туһаммыт. Ил Дархаммыт ыйаахтарынан саҥа төлөбүрдэр 2024 сыллаахха киирбиттэрэ. Ону таһынан оттон үрдүк таһымҥа бу дьиэ кэргэн Россия үрдүнэн тэрээһиннэрин тэрээһиннэри ыытылыннылар. Ол түмүктэрэттэн биһиэнэ үрдүктэр диэххэ наада. Бастатан туран биһиги демография проблематын быһаарыыга сүрүн болҕомтону уурабыт. Ол курдук биһи Уһун Илик округка демографическай көрдөрүүлэрбитинэн бастакы күөҥҥэ сылдьабыт. Россия үрдүнэн тохсус миэстэлээхпит. Олунньу үһүс-төрдүс күннэригэр Горнай улууһун бары нэһилиэктэрин хабан Саха Республикатын судаарыстыбаннай органнарын ситэриилээх былааһа ааспыт сыл түмүгүнэн отчуоттуур көрсүһүүтэ ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ол курдук бэҕэһээ култуура уонна духовнай сайдыы миниистирэ Афанасий Ноев, үп миниистирин солбуйааччы Николай Старостин уонна тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Прокопий Николаев салайааччылаах үс бөлөх Малтааны, Маҥаны, Солоҕон, Мытаах, Октябрьскай, Атамай нэһилиэктэринэн үлэлээтилэр. Тус көрсүһүүлэри ыыттылар. Син элбэх үлэ ыытылла турар. Никита Викторович салайар кэмигэр үлэ бөҕө оҥоһулла турар. Онон тыа хаһаайыстыбата өттүнэн бу суол-иис да боппуруостарыгар социальнай объектары тутуу. Бэс күөлтэн 5 километр тэйиччи сытар Ытык Эбэ сайылыгар уот остуолбаларын сөргүтэн уот тардыытын, сэтиэнэх сирдэри ыраастааһыны, 2015 сыллаахха үтүө дьыаланан тутуллубут оҕо уһуйаанын хапытаалынай өрөмүөннээһинин, социальнай төлөбүрдэри ылыыга дохуоттара аҕыйах, ол эрэн сирдэри элбэх дьон хапсыбаттарын, Кэскил түөлбэтигэр баһаар кэннэ тутуллубут улахан дьиэлэр муосталарынан тымныйалларын, уматык сыаната ыарыы турарын, үүт тутар харчы кыратын, КПРФ партия салайааччыта Геннадий Зюганов Дьокуускай куорат болуоссатын тула этиниитигэр сөбүлэспэттэрин этиннилэр. Ити газ тарыыба үрдээбитинэн буоллаҕына, көрүүтэ, көрүүтэ истиитэ улааппытынан үрдээбитинэн сыаната. Ону италастым. Сааскыттан холобура суолбут боппуруоһа уустук буолар айанныырга. Ол иһин була инники туруорсууларга биһиги нэһилиэк элбэхтэ ити суол боппуруоһун, суол оҥоруутун боппуруоһун элбэхтэ туруорсан турабыт. Онон сиэттэрэннэр холобура ол боппуруоспут көрүллэн билигин ремонт үлэтэ күүскэ бара турар диэххэ сөп. Ол иһин буллаҕына инникитин даҕаны өссө ити суолбут боппуруоһа үчүгэйдик быһаарыллан сайыннары били суолбут үчүгэй буолуо диэн эрэнэбит. Оттон Күөрэлэ олохтоохтор 2011 сыллаахха үтүө дьыала тосхолунан тутуллубут сынньалаҥ дьиэтин хапытаалынай өрөмүөнүн, уот-күөс аппаратурата саҥардыллыытын, эргэ мас дьиэҕэ олорор 70 хаастарыттан үөһэ кырдьаҕастарга дьиэлэрин өрөмүөннүүллэригэр харчы көрүллүүтүн, бараҕыллыбыт ходуһа сирдэри оҥорууну туруорустулар. Капитальный ремонт диэн биһиэхэ клубпутугар ыытыллыбакка турар. Отчуоттуур көрсүһүүлэр бүгүн улуус үс нэһилиэгэр Одунуга, Аһымаҕа уонна Бэрдьиэстээххэ салҕаналлар. Бүгүҥҥү Одунуга уонна Бэрдьиэстээххэ сылдьар бөлөҕү Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина сүрүннүө. Роман Дмитриев, Рассена Сивцева, Михаил Мордовской, Михута, Горнай улууһа. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүнэн 136 техногеннай баһаар бэлиэтэммит. Манна хомойуох иһин аҕыс киһи суорума суолламмыт. Баһаар сүрүн төрүөттэринэн электрическэй тэриллэри туһаныы быраабылаларын кэһии, уоту сэрэҕэ суох туттуу буолар. Ол курдук бүгүн түүн Хаҥалас улууһун Уулаах Аан сэлиэнньэтигэр чааһынай дьиэҕэ улахан баһаар таҕыста. Хомойуох иһин уокка 60 саастаах дьахтар былдьанна. Баһаар барыллаан биричиинэтэ электрическэй оборудование алдьаныыта буолар диэн иһитиннэрдилэр. Нам сэлиэнньэтин уонна аттынааҕы нэһилиэктэри сыбаалка боруота тумнаран дьон тулуйарыттан ааста. Олохтоохтор нэдиэлэттэн ордук боруоннан тыынан олордулар. Бу боппуруос хаһыс эмэ сыл турар, онон нэһилиэнньэ саҥа сыбаалка миэстэтин туруорсар. Нам биир сытыы кыһалҕатын Ньургуйаана Романова кэпсиир. Кыс ортото бөх тоҕор сиргэ уот туран ыарахан сыт-сымар атын нэһилиэктэри тиийэ тунуйда. Хойуу буруо таһырдьа хараллан сытар эти, хаһаас аһы буортулаан дьон ордук айманна. Дьааттаах салгын чугастааҕы дьиэлэргэ киирэн, түүҥҥү ууну кытта уйгуурта. Тыалтан наһаа тутулуктаах бу дьэрки үрдэ даҕаны биһи дьиэбит иһэ барыта буруо буолар. Сайын аайы биһи тыынан кэллибит. Бу сайын олох бу свалка аһытынан тыыныахпытын баҕарбаппыт. Нам сэлиэнньэтигэр анаммыт сыбаалка 1970 сылтан үлэлии турар. Олохтоох дьаһалта өттүттэн турбут уоту бохсууга бодобуостар, бульдозердар үлэлээбиттэрин үрдүнэн биэһин биэс сыл мунньуллубут бөх-сыыс бэриммэккэ көрдүгэннээн буруо таһаара сытар. Бу боппуруоһунан нэһилиэк дьаһалтата 2014 сылтан үлэлэһэр. А так бу быһылаан тахсыбыта диэн бөх мунньустар, бу көрөргө курдук дьоннор бөхтөрүн уматаарылар Ол онтон алҕас тардан ылан ити сир анныгар киирэ хаалла, наһаа халыҥнык мунньустан хаалан. Ол сир анната киирбит эти уолуйан сатаан умулларбаккабыт бу Даша тарҕамматын диэммит халаакабыт бөҕүн барытын туора тардан төгүр-төгүрүйбүппүт. Ол төгүрүйбүппүт ити иһигэр хаалбыт бөҕө бу умайа буруолуу сытар. Открытый огонь суох, ол иһин күөдьүйэр буолан кини уһуннук уһун баайдык бу буруолаата. Бу сыбаалка сиэри таһынан туолуутун олохтоохтор Якутская Кассетия хампаанньа үлэтин кытта ситимнииллэр. Урукку өттүгэр сэлиэнньэ эрэ бөҕө мунньуллар буоллаҕына, билигин хампаанньа үгүс нэһилиэктэн тиэйэн аҕалан манна кутар. Билиҥҥи туругунан сыбаалка уон гаа иэннээх сири тайаан сытар. Бу экосетик тэриллэниэҕиттэн Сыбаалка бөҕө наһаа дьиэбит таһыгар мунньустан бу сайыны кыһыны быһа наар буруоҕа олордубут. Депутаттартан көрдөһүөхпүт бу боппуруоһу быһааран, сыбаалка боппуруоһун быһааран, ханна эрэ уматар сири булан ду хайаан да хайда эрэ бу наһаа нэһилиэнньэ наһаа буортулаах сыбаалка буолла дии саныыбын мин. Нам сэлиэнньэтигэр уонна Хатыҥ Арыыга хойуу буруо турбутунан сибээстээн Роспотребнадзор Намнааҕы салаата күн аайы салгын боруобатын ылар. Бу сытыы боппуруос борокуратуура болҕомтотугар эмиэ киирдэ. Лабораторнай чинчийии түмүгүнэн Нам улууһугар салгыны буортулуур эттиктэр гигиеническэй нуорматтан тахсыбаттар. Мониторинг салгыы ыытабыт. Буруо баарын тухары кэтээн көрүү күн аайы оҥоһуллар. Прокуратурой Намского района организована проверка по обращению местных жителей, граждан. Устанавливается предварительная причина возгорания – это неосторожное обращение с огнем. Прокуратурой района будет проводиться проверка в целях установления лиц, причастных к данному возгоранию, а также будет дана оценка полноте реализации своих полномочий органами местного самоуправления. Урукку сылларга бөх тоҕор сир нэһилиэнньэттэн тэйиччи турбут эбит буоллаҕына, билигин дьиэлэр 500 миэтэрэ чугаһаан тураллар. Онон олохтоохтор бу кыһыннары-сайыннары буруолуур сыбаалка сабылларыгар, атын сиргэ көһөрүллэригэр, бөҕү харайыыга үлэ тиһигин төрдүттэн көрөн быһаарары туруорсаллар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Буойун кииҥҥэ 14-тэриттэн 35-тэригэр диэри саастаах ыччаттар байыаннай прикладной дьыалаҕа анал үөрэҕи ааһыахтара. Бу туһунан бииргэ үлэлэһии докумуонугар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Буойун киин илии баттастылар. Өрүттэр тустаах хайысханнан уопуттаах инструктордар салайыыларынан устудьуоннары үөрэтиэхтэрэ. Үөрэх аҕыс хайысханнан барыаҕа. Ол курдук устудьуоннар дойдуга национальнай куттала суох буолууну, инженернэй, тактическай бэлэмнэниини, сибээһи тэрийиини, пилота суох көтөр ааллары салайыыны уонна уонна да атын салааларынан билиини сомсуохтара. Бэлиэтиир буоллахха, ааспыт 2024 сылга тустаах кииҥҥэ 1700 киһи ааспыта, анал сертификат ылбыта. Сунтаарга Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар виртуальнай кабинет үлэтин саҕалаата. Ол курдук улуустан төһө киһи сэриигэ барбытын өссө төгүл чопчулаан, кинилэр тустарынан биир ньыгыл информационнай базаны тэрийдилэр. Ньургуяна Харчасова салгыыр. Бу базаҕа барыта 3320 киһи киирдэ. Манна кинилэр сэриигэ барыан иннинэ ханна үлэлии сылдьыбытыттан, ханна көмүллэ сытарыгар тиийэ барыта 25 параметрынан олоҕун чахчылара сурулуннулар. Excel программатыгар оҥоһуллубут базаны оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэһиттэрэ чочуйан таһаардылар. Хас биирдии киһи дойду устуоруйатын билиэхтээх диэн бу бырайыак Биир ньыгыл Арассыыйа партия Сунтаардааҕы олохтоох салаатын көҕүлээһининэн олоххо киирдэ. Кыайыһыт туонһугар буолбут үлэлэр барыта түмүллэннэр биир улахан научнай основалаах информационнай базаны оҥорорго, уонна эбиитин цифровой продукталары оҥорорго нэһилиэнньэ элбэх араҥатын хабарга туһаайыламмыт үлэ буолуоҕа. Ордук үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах, наадалаах кабинекка олус элбэх информационнай архыып харылынна, ыар сылларга үлэлии турбут сопхуостар Кэмпэндээйи холуонньата, онтон да атын ол кэминээҕи үлэни-хамнаһы сырдатар дөкүмүөннэр, ахтыылар киирдилэр. Маны тэҥэ киин тэрийиитинэн өйдөбүнньүк вахтатын бэлиэтэ нэһилиэктэринэн бэриллиэҕэ. Вахта памяти диэн Сунтаар улууһун нэһилиэктэринэн эстафета курдук бэриллэн иһиэхтээх. Ол курдук хас биирдии саллаат аатын үйэтитиигэ биһиги бары ытык иэспит буолар. Бу күн Биир ньыгыл Арассыыйа политическай партия конференцията буолла. Манна 2024 сылга ыытыллыбыт үлэлэри түмүктээн, үүммүт сылга саҥа соруктары туруордулар. Ааспыт сылга партия биир сүрүн тэрээһинэ буолан ааста, ол курдук биэс сылга биирдэ ыытыллар аудит көмөтүнэн баартыйалаах дьон ахсаана чуолкайданна. Уопсай уола тыһын икки тыһыынча сүүс биһон биир партия чилиэннээх буоллахпытына билиҥҥи туругунан аудит кэннэ тыһыынча сэттэ сүүс биһон аҕыс киһи буолла. Тоҕо көҕүрээбит диир буоллахпытына бу аудит түмүгүнэн хомойуох иһин биэс сыл устата өлбүт партия чилиэннэрдээхпит атын нэһилиэккэ, атын оройуоҥҥа көспүт или да границаттан таххыбыт дьоннордоох буоламмыт, ону барыта көҕөрүтэн туран үс сүүстэн тахха киһи буолла. Тэрээһиҥҥэ бастыҥ үлэлээх учаастактары бэлиэтээтилэр уонна саҥа баартыйалаахтарга үөрүүлээх түгэҥҥэ билиэттэри туттардылар. Манна барыта 15 саҥа чилиэттэр киирдилэр. Биир Ньыгыл Россия партияҕа студент сылдьан киирэн турардаахпын холобур. Уонна ол бу билигин буоллаҕына хаамай Биир Ньыгыл Россия то лидирующая партия холобур дойду үрдүнэн уонна хаамай биир бөдөҥ партия ону именно бу дьону түмэн дьоҥҥо бу Ил Дархаммыт уонна бэйэбит дойдубут президена Владимир Владимирович Путин ыытар политикатын үлэтин дьоҥҥо сиһилии тиэрдэр курдук диэн санаанан үлэлиибит. Быйыл партия үлэтигэр тоҕус нэһилиэккэ баһылыктары уонна улуус депутаттарын талыы соруга турар Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Үөрэх кинигэлэрэ федеральнай кэрискэҕэ бэлиэтэннэхтэринэ эрэ оскуолаларга тарҕатыллыахтаахтар. Бу туһунан учууталлар уонна кинигэни таһаарааччылар семинарга ырыттылар. Сүбэ мунньаҕы Москватааҕы үөрэтии ньыматын институтуттан Филипп Шакиров ыытта. Сүрүннээн үөрэх кинигэтин оҥоруу ис хоһоонугар, тутаах ирдэбиллэригэр болҕомтону тарта. Билигин Саха сирин учууталлара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна научнай институттар үлэһиттэрин кытта кинигэлэри бэлэмнииллэр. Итинтэн тоҕус үөрэх кинигэтэ федеральнай кэрискэҕэ киирбитэ. Биһи учебникпытын хастаҕына киһи буолан бөлөх тэрийсэн үлэлээбиппит. Уонна ол тэрийэрбитигэр бу оҕо сааһын, оҕо толкуйдуур дьоҕурун, оҕо уйулҕатын барытын учуоттаан оҥоро сатаабыппыт. Уонна оттон ити билим ирдэбилигэр эмиэ хайаан даҕаны быраабылалар эппиэттиэхтээхтэр диэн, ол билимтэн хайаан даҕаны киирэн турар эрчиллиилэр буоллаҕына оҕо ис хоһоонун судургутук өйдүүрүгэр туһуламмыттара. Сахабыт сирин бастакы президенэ Михаил Николаев 2001 сыллаахха улуус аайы оҕону сайыннарар техническэй киин арыйарга сыал-сорук туруорбута. Ол сылтан саҕалаан Бүлүү улууһугар оскуола оҕотун билим, техника эйгэтигэр уһуйар киин күн бүгүҥҥэ дылы үлэлиир. Сиһилии Диана Алексеева сырдатар. Мичил Филиппов аҕыйах хонуктааҕыта өрөспүүбүлүкэтээҕи WorldSkills күрэххэ столярнай дьыала компетенцияҕа иккис миэстэни ылан кэллэ. Кини техническэй кииҥҥэ бэһис кылаастан дьарыктанар. Араһынай проекттары оҥоробут, ити МПК-ларга эн кыттан миэстэлэһэ дьыбытым. Международный шаг будущее конференцияҕа баран кэлбитим. Уонна бу стартаҕыта WorldSkills диэҥҥэ столярное дело кыттыбытым. Неделяҕа үстэ түөттэн кэлэбин. Ити лазернай станокка оҥорорбун сөбүлүүбүн. ЧПУ сыах диэн бар манна. Онон компьютеринэн чертеж оҥорон, оҥоһуктары оҥоробун. Настенный ЧПУ принтер диэн оҥорбуппут. Истиэнэҕэ уруһуйдуур программанан үлэлиир принтер. Айар киин арыллыаҕыттан оҕолор массыына, ракета, сөмөлүөт, хараабыл, онтон да атын техника моделын оҥорорго итиэннэ дизайнныырга 12 көрүҥүнэн дьарыктаналлар. Манна аҕыс уопуттаах педагог билии-көрүү үөрүйэҕин биэрэр. Оҥорор материалбыт биһиэнэ дьэ холобура бу сөмөлүөттэри ылан көрдөхпүтүнэ ол планердары оҥорор буоллахпытына ити хобби центр диэн бар Якутскайга итиннэ холобура дьэ бальза материалынан туттабыт иннэ бартан чэпчэки Бальзан оттон ханна үүнэр диэтэхпитинэ онтон Миссисипи Америкаҕа үүнэр буолла. Онтон таҥастаан оҥороннор аҕалаллар. Кып-кыра кырчык буоллаҕына бэйэтэ 5-6 мөһөөх буолар. Так, итини буоллаҕына биһиги хаччытын хантан ылабытый диир буоллахпытына онтон туох буоллаҕа дии. Биһи манна ЧПУ современный станоктардаахпыт уонна бу манна сувенирдары оҥорон дьарыктанабыт. Оҕолор бырайыактарын олоххо киллэрэллэрин туһугар киин аныгы оборудованиеларынан, матырыйаалларынан хааччыллыбыт. Күннэтэ ахсын манна сүүрбэттэн тахсалыы оҕо кэлэн уһуйуллар. Мин бастаан табаарыспыттан истэн кэллим. Бу аппликателинэн оҕорожобун, а потом били юбкатын кырыйабын, атын клей хайаан баран, клей кутан баран клейтубун да Аны төһө оҥороҕунуй бу биир ракетаны холобура? Чордун ииммиитэ. Ити курдук оскуола оҕотун билим, тиэхиньикэ эйгэтигэр уһуйар киин үлэтэ тигинэччи барар. Үөрэнээччилэр өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа таһымнаах күрэхтэргэ кыттан элбэх ситиһиини аҕалаллар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Быйылгыттан дьону түһэрэр гостиницаларга саҥа ирдэбил киирбитэ. Ол курдук бары гостиницалар, хостеллар, санаторийдар, сынньалаҥ кииннэрэ, оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр лааҕырдар, ыалдьыттар хосторо уонна да атын дьон түһэн олорор сирдэрэ анал реестргэ киирэллэрэ, кластерынан наарданаллара ирдэнэр. Өскөтүн биир эмэ урбаанньыт тэрилтэтин ирдэбил быһыытынан кластерга араарыллыбатах буоллаҕына, үлэтин 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүттэн тохтотуохтара. Онон дьону түһэрэр бизнеһинэн дьарыктанар дьон тустаах докумуоннары кэмигэр толороллоро ирдэнэр. Быйыл Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар диэри биэс ый хаалла. Билигин улууска тэриллибит бары хамыыһыйалар хайысхаларынан үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Спорт улахан бырааһынньыгын кыттыылаахтара, ыалдьыттара улуус баай историятын, кэпсээнин Таатта, Чурапчы быысаһытыттан саҕалаан билсиэхтэрэ. Манчаары оонньуулара ыытыллар түһүлгэлэригэр, нэһилиэктэригэр анал ыйынньыктарынан сирдэтэн тиийиэхтэрэ. Көрдөрөр-билиһиннэрэр сурук-бичик, өҥ-дьүһүн дьүөрэлии буоларыгар ураты болҕомто туһаайыллар. Уран тарбахтаахтар оҥоһуктара, олохтоох хаһаайыстыбалар астара-үөллэрэ тардыллыа, маны тэҥэ нэһилиэктэргэ ырааһырдыы, тупсарыы үлэлэрэ бигэргэнэллэр. Бу алгыстаах Таатта сиригэр-уотугар эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн бөҕө туруктаах буолуу дьоллоох түһүлгэтин тэрийиэхтээхпит. Ол барыта бу Таатта улууһун духуобунай күүһэ, Таатта улууһун сирэ-уота туспа алыптаах эйгэтэ хас биирдии киһиэхэ күүс-сэниэ биэриэхтээх уонна үрдүккэ, сырдыкка үчүгэйгэ тиэрдиэхтээх. Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 220 Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 95 уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананан түмсүөҕүн, сомоҕолоһуоҕун, эйэлээх олоҕу тутуоҕун диэн девизтээх Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тиһигин быспакка культура уонна спорт эстафетата быйыл 66 төгүлүн ыытыллар. Тэрээһин иитинэн Гавриил Колесов аатынан улуустааҕы Олоҥхо дьиэтигэр дьахтар кыһыҥҥы таҥаһа диэн мастер-класс ыытылынна. Салгыы кэлэр сюжекка. Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара, Уран Майа иистэҥнэннэр түмсүүлэрин салайааччыта, уран тарбахтаах маастар Надежда Сергеева ииһинэн үлүһүйээччилэргэ анаан дьахтар кыһыҥҥы таҥаһыгар маастар-кылаас ыытта. Дьахтар кыһыҥҥы сонун быһыытын-таһаатын, ойуутун уратытын кэпсээтэ, өҥү дьүөрэлииргэ сүбэ-ама биэрдэ. Хаамай ыарахана бу киһи-киһи атын размердаах пропорцията уһуна киһи бэйэтин пропорциятынан көрөн оруомнаһытар гына буолуохтаах. Ол иһин ити бэйэлэрин именно бэйэлэрин меркаларын ылан кинилэргэ чертеж оҥорон лекал оҥорон биэрэр этибит. Биһиэнэ буоллаан аныгылыы соҕус диэн улата билиҥҥи үйэҕэ уулуссаҕа кэтэргэ диэн спокойный өҥнөр. Биһиэ билин буолнай таҥас баар, ту хэкэй буол баар, ту искэ өптөөх туох барыта баар. Инньэ гынан талан көрөн ити биһи бэйэбит олохпутунан көрөн маннык спокойный өҥүнэн Ол тигэбит. Сылтан сыл улууска иистэҥнэннэр түмсүүлэрэ элбээн иһэр. Хорообут нэһилиэгиттэн өбүгэ таҥаһа түмсүү иистэҥнэннэрэ кэлэн култуура уонна спорт эстэпиэтэтин чэрчитинэн ыытыллар уус-уран быыстапкатыгар саха дьахтарын сонун тигэн кыттаары маастар-кылааска сырыттылар. Бу ыллын даҕаны мээнэ киһи сатаан тиктибэт маннык ону. Бу тигии секреттэрин истээри уонна онно үөрэнээри. Онуоттан ханнык таҥас олус бассарын, дьүөрэлиирин, онуоттан бу маастар киһи хайдах тикпитин бэйэтэ кэпсээтэ уонна кини хайдах гынан өссө бэйэн бэйэҕэр туһалаах буоларынтан туһалааҕын уонна сэкириэттэрин арыйан кэпсиир. Гаврил Колесов аатынан улуустааҕы Олоҥхо дьиэтэ эстэпиэтэ чэрчитинэн нэһилиэнньэҕэ анаан саха төрүт култууратыгар сыһыаннаах араас хабааннаах маастар-кылаастары ыыталлар. Культура спорт эстафетатын балаһыанньатыгар ирдэбил быһыытынан бу биһиги саха төрүт дьарыгын, ииһин, ууһун, туох баар били туостан, кылтан, силтэн үлэлэр барыта киирэн тураллар. Саха төрүт дьарыгар биһиги оттон бу Олоҥхо дьиэтэ ыытар үлэбит биир хайысхата буолар диэн сөп. Онон бу маннык араас хабааннаах маастар-кылаастар оттон бу күннэтэ ыытылла тураллар. Маастар-кылааска хас да нэһилиэктэн уран тарбахтаах иистэҥнэннэр кэлэн саха төрүт таҥаһын тиктэргэ ылсан, саха дьахтарын сонун тигиитигэр ымпыгын-чымпыгын биллилэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллараа Бэстээх. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарын айар коллектива гастролга турунуо. Ол курдук олунньуга Ньурбаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Горнай улуустарыгар баран икки спектакль көрдөрүөхтэрэ. Бүгүн коллегам Екатерина Мосова репетицияҕа сырытта. Ымыы чыычаах көмүс хараҕын уута туруоруу Саха сиригэр көскө кэлбит литовец уол Айдаас уонна эбээн кыыһа Даайа нарын тапталлара күөрэйэр дуу эбэтэр уот сэрии иэдээнэ сабардыыр тимирдэр дуу артыыс Уйгу Семенов онон кичэйэн бэлэмнэнэр. Бу омук бэйэтин культуратын холобура көрөн, үөрэтэн, ааҕан, чочуйан кинилэр хайдах менталитеттаахтарый ол түмүгүнэн уже партнергун кытта репетиция түмүгэр образтаххар. Айдаас сүрэҕин ымыытын Кэскилээнэ Туприна оонньуур табаһыт ыалыгар күн сирин көрбүт буолан, уобараһа ис-иһиттэн чочуллан, табыллан иһэр. Оруолбун арыйарбар бэйэм оруолгабар итэҕэйиэхпин наада. Онтон итэҕэйэн бараммын бу бэйэм ол иһигэр киирэммин дьиннэхтии маннык буолуохтаах диэммин туох баар күүспүн ууран тураммын оонньуубун. Театр биир тутаах сиригэр киирдибит. Манна артыыстар таҥастара-саптара, көстүүмнэрэ үөһээ-аллара эрээттэргэ ыйанан тураллар. Мин эйиэхэ билигин көрдөрөбүн эбээн кыыһа Даайа көстүүмүн. Маны худуоһунньук Айко Дора Тихонова эскииһинэн, ойуутунан тигэн таһаарбыттар. Айар сырыы кэмигэр артыыстар Аптаах ыскаап диэн туруорууну оҕо аймахха бэлэхтиэхтэрэ. Кимтэн да толлубат уолчаан наар бас-баттах сылдьыан баҕарар, оруо маһы ортотунан тыллаһар. Да и папа, весь такой деловой, говорит мне. Сынок, как закончишь дела в комнате, то выйдем играться в гараже. Не хочу, не буду! Ытаан ньааҕынаатар үрэн ньаргыйдар даҕаны түөрт атахтаах доҕоро мэник-тэник уолтан арахсыбат. Ыппыт Лаки буолар. Спектакльга оонньуур эми главный герой Сережа диэн оҕо ыта буолар. Ото бу Сережа буолан бэйэтэ аптаах тыаҕа түбэһэн хаалар. Онно буолан кинитэ бэйэтэ тостуларыйар, кэрэҕэ дьулуһан киирэн барар. Спектакльга уонна олоххо эмиэ Сережа театр биир талааннаах эдэр артыыһа үһүс тутаах оруолун толороору кыһаллыаҕынан кыһаллар. Оҕолорго дьоҥҥутун истин диэм этэ. Куһаҥҥа үөрэтии охтара кими да таҕастааман, табаарыстаһын. Улуустарга хаан тиийэбит диэн артыыстар олус кэтэһэллэр уонна көрөөччүлэрдиин ахтылҕаннаах көрсүһүүнү Горнай улууһугар Маҕарас бөһүөлэгэр түмүктүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Бу күннэргэ Ил Дархан Айсен Николаев Нерюнгри районугар үлэлээбитэ. Тустаах сырыытыгар республика салайааччыта биһиги биир идэлээхтэрбитин кытта көрсөн кэпсэппитэ. От первого лица биэрии бүгүн биһиги ханаалбытыгар тахсыаҕа, ону киэһэ 9 чааһы 45 мүнүүтэ ааһыта көтүппэккэ көрөөрүн. Проблемы низкого качества здравоохранения. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник салгыы Уот Дьулустаан сериал бэһис сериятын көрүн. Этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.